Medam e mesie, pa perdi letan parski Black Friday inn fini koumanse dan tou bann Courts Mammouth atraver lil, Ton. Exactement. E la, nou trouv nou dan Tribeca Mall, Monde de la Maison, kot ena plizier promosion ansam avek Samsung. Me ena boukou de promosion lor bann telefonn Samsung, Brandon. Bann smartphone, bann earbuds Samsung, bann of inkrwayab. Ouais. Samsung Galaxy A17. So pri la, zordi, li 9590 roupi. Gete, Ton, gete, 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 gete. Wi. Get li bien parski pa pou ena sa ankor la. Demin, konbien li pou vini? Apartir demin gramatin, 6 er, li pou 4990, sa smartphone Samsung Galaxy A17. Ou pe montre mwa A17. Get mo montre ou sa zoli Samsung Galaxy A36 5G. Demin, apartir 6 er gramatin, so pri pou selman 10990 roupi. Hein, Galaxy S24 FE. Ou le li? Me wi. Ou pran li? Me so pri 32990 selman. Ki ou pe gagn traka? Sa zordi sa. Hein. Demin, apartir 6 er gramatin, li pou a selman 19990 roupi. Vre? La, mo montre ou bann smartphone Samsung. Ena osi bann Buds, Samsung Galaxy Buds. Oh, pri, pri. Li aktielman 2490 roupi. Demin gramatin, 6 er, Samsung Galaxy Buds, li pou a selman 990 roupi. 990 roupi, mo bien tande? Wi, wi, bien tande la, selman 6 er pil ou vini, hein? Ki'nn arive, Ton? Ou resi siy enn? Mo pou atann 6 er la, lamem, Brandon. Dan Courts Mammouth Tribeca. Anfin, ou gete ou, me selman, dan tou bann Courts Mammouth atraver lil, Ton, pou ena promosion extraordiner lor tou bann smartphone Samsung. Partou. Atann, ekout bien, ziska 35000 roupi discount. Ah, sa ou gete ou aster, ki ou anvi fer. Partou pou ena. Partou. A lokazion Black Friday, kot Courts Mammouth.